بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсазасан, каки чуриялъул суннатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀализеги цӀалун, каки чури биххизарулел жалазул бицунеб бакӀалде щун тун. Гьеб каки чури биххизабулел жалазул байбихьулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ونواقضه أي أسباب نواقض الوضوء أربعة. Доб каки чури биххизабулел жал, ай каки чури биххизабулел жал абулеб жояхъе баян кьолеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, каки чури биххизабурехъе сабаблъун кколел жал ругила. Каки чури биххизабулеб жалазул магӀна бугила каки чури биххизабияхъе сабаблъун кколеб жо. Щиб жо сабаблъун кколеб каки чури биххизабияхъе? Гьел сабабал ункъо бугила. Гьеб ункъабго сабабалъул цоябниги хиянани каки чурулев чиясухъа, гьесул гьелъ каки чури биххизабулела. Гьеб ункъабго сабаб Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, каки чури биххияхъе жал ругел, гьел ункъабго сабабал гьес байбихьулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. أحدها تيقن خروج شيء غير منيه. Дов каки чури биххизабулеб жалазул ункъабго сабабалъул тӀоцебесеб сабабила, каки чурарав чиясда якъинго лъай бугела, жиндир цебесеб рахъалдаса яги нахъисеб рахъалдасан якъинго лъай бугела оса щиб букӀаниги жо къватӀиб бачӀараблъи. Гьеб мехалъ гьев чиясул каки чури биххизабула, амма гъоб къватӀиб бачӀараб жо мани гореб. Жиндирго мани гореб жо чиясул цебесеб рахъалдаса яги нахъисеб рахъалдаса бачӀанани къватӀибе, гьесул гьелъ каки чури биххизабулила. Маниялъ щай биххизабуларебин абунани, нехеца гьеб цо дагьаб нахъа баян абила. Цин нехеца абуна, якъинго лъай бугила каки чурарав чиясда жиндир цебесеб рахъалдасан яги нахъисеб рахъалдасан щиб букӀаниги жо къватӀиб бачӀин. Гьелдасан бичӀчӀулеб буго, щакдарулев вугонани каки чурарав чи, жиндир цебесеб рахъалдасан яги нахъасеб рахъалдасан щиб букӀаниги жо къватӀибе бачӀанадай, бачӀинчӀодайин абун, гьединан щакдарулев вугонани, гьелъ гьесул каки чури биххизабулареб букӀинелдасан нехеда бичӀчӀула. Гьелъеги дагьаб нехеца гьаб ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул шархӀ, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдасан баян абила. Нехеца абуна, доб щиб букӀаниги жо къватӀибе бачӀананин абун, цебесеб рахъалдаса яги нахъисеб рахъалдаса къватӀиб бачӀараблъи якъинго лъананин абун, гьелъ каки чури биххизабулин абун. Гьанже гьеб къватӀибе бачӀараб жоялдасан абураб жоялдаса гъоркье бахъанила, доб инсанасул цебесеб рахъалдаги нахъисеб рахъалдаги щиб букӀаниги жо къватӀисан жанибе лъугьанани, гьелъ гьесул каки чури биххизабуларин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Илдаса хадубги гьеб ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, каки чурарав чиясда жиндирго закаралда тӀад, ай бихьинчиясда жиндирго доб жоялда тӀад, доб жоялъул тӀогьиб бихьанани досда цо реччел, ай бихьинчиясда жиндирго доб жо тӀогьиса биччун бихьананани, дов цинги щакдаризе лъугьананани, жиндир доб жо тӀогьиса биччи къватӀисан бачӀараб жоялдалъунищ биччараб яги жанисан къватӀибе бачӀараб жоялдалъунищ биччараб абун, досул гъодинан щакки ккананани, гъодинан рес бугин абун гъос допускать гьабунани, къватӀисанхунги букӀине доб жо биччи, яги жанисахунги букӀине биччи, гьеб мехалъ гьелъ каки чури биххизабуларила. Амма ас рес бугин тананани доб жоялъул тӀогь биччараб букӀин жанисан бачӀараб жоялдалъун, гьеб мехалъ гьесул каки чури биххизабулела гьелъ. Мисалалъе босанила, доб бихьинчиясул доб жоялдаса къватӀибе бачӀунани гӀатӀкӀояб цо реччел, гьанже дов чи, дов бихьинчи щаклъулев вуго гьагъаб реччел къватӀисахун тӀаде бачӀараб жо жиндир доб жоялда, мисалалъе босун, тӀажу биччун букӀун, ялъунани доб жоялъул жанисан къватӀибейищ бачӀарабищ абун жиндир щаклъи ккананани гьагъав чиясул жиндир къватӀиб бачӀараб жоялъул хӀакъалъулъ, гьелъ каки чури биххизабуларин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединан чӀванкъотӀун хӀукму гьабунела Зайнуддинил мугӀаллим Ибну ХӀажар жинда абулев гӀалимчияс Иршадул Кабир абулеб тӀехьалъул шархӀалда. Гьединан каки чурарав чи щаклъулев вугонани, жиндир доб жоялда тӀад бихьараб, цинги реччелалдалъун гьаб реччел жиндир доб жоялда тӀаде жанисахунищ бачӀараб, ялъунани къватӀисахунищ бачӀарабин абун, гьелъ каки чури биххизабуларин абун Ибну ХӀажарас чӀванкъотӀун хӀукму гьабунила. Гьелдаса хадуб нехеца абуна, доб жиндирго мани гореб цогидаб жо цебесан яги нахъасан къватӀиб бачӀарахъе якъинги лъананани чиясда каки чури биххизабунин абун. Амма мани гореб жоин абун нехеца, жиндирго мани чиясул бачӀанани гьелъ каки чури биххизабуларила. Гьеб кин бичӀчӀулебин абунани, чӀужуялда аскӀов къанищ бачӀараб гъосул мани, яги жинцаго хъат хӀалтӀизабунищ бачӀарабин абун, гъодинан суал бачӀине бегьула чиясул. Гьединан хӀалалда гуро, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, тӀоцебесеб нухалъ къватӀиб бачӀараб мани чиясул, гъолдалъун чиясул каки чури биххуларила кида, гьав каки чурарав чи, жинца жиндирго гьаб нахъисеб рахъалъул къаркъаби лъикӀ хӀалдан гьудореги бакьулъ ккезе течӀогун гӀодо щулабги абун, жив гӀодов чӀун кьижун ккун ватанани, дов каки чурарав чи гъодинан цинги бакьулъ гьудореги ккезе течӀогун жиндир къаркъабаз нахъисеб рахъалъул бакьулъ къаркъабазда гьоркьоб цинги гьудореги ккезе течӀогун, дов каки чурарав чи кьижун ккана. Цинги дов макьилъ гуккана, макьилъ асда вихьана живго цо чӀужуялда аскӀовегун, цинги ворчӀана ав, асда цинги мани бачӀун батана. Гьединан гьелъ каки чури биххизабуларила, амма нехеда лъала нехее хадусан бачӀине букӀин, гьелъ гьединан мани бачӀиналдалъун чиясул черх чури биххизабулеблъи. Гьаниб буго мурад, каки чури биххизабулищ гьабуларищин абун. Гьанже ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, каки чурарав чиясул цебесеб рахъалдасан цогидасул мани къватӀиб бачӀанани яги жиндир манигун цадахъ цогидасул мани бачӀанани, ялъунани чиясул жиндирго мани бачӀанани кӀиабилеб нухалъ, ай, асаб къватӀиб бачӀараб мани щиб букӀани жоялдалъун жиндирго доб жоялда жанибе лъугьинги абун кӀиабилеб нухалъ доб жоялдаса къватӀибе досул мани бачӀанани, гьелъ гьесул каки чури биххизабулин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «عينا كان أو ريحا رطبا أو جافا معتادا كبول أو نادرا كدم باسور أو غيره». Доб чиясул чӀужугӀаданалъул букӀа цебесеб яги нахъисеб рахъалдасан якъинго къватӀиб бачӀараб жо, жиб лъананани якъинго къватӀиб бачӀараблъи цо щиб букӀаниги жо, гьелдалъун каки чури биххизабулин абуна нехеца. Гьеб Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, доб цебесеб рахъалдаса яги нахъисеб рахъалдаса къватӀиб бачӀараб жо букӀайила черх жиндир бугеб жо, кӀущ букӀа гъоб, гъойс букӀа гъоб, гъолдалъун каки чури биххула чиясда якъинго лъалеб бугонани жаниса къватӀибе бачӀараб букӀин. Гьеб черх бугеб жо букӀайила доб къватӀиб бачӀараб жо, ялъунани гьури букӀайила, чиясул нахъасан гьури ананиги гьелъги каки чури биххизабула, амма досда якъинго лъалеб бугонани жиндир нахъисеб рахъалсан доб къватӀиб бачӀараблъи. Доб къватӀиб бачӀараб жо гьединго жиб букӀайила гӀатӀкӀояб, реччел букӀайила, ялъунани бакъояб жо букӀайила, гӀадат бихьараб жо букӀайила, кӀущалда рехун нехер гӀадаталда жиб бачӀунеб, гьелъги каки чури биххизабула, якъинго досда доб цебесеб яги нахъасеб рахъалдаса гьел жал жиндир къватӀир рачӀаралъи досда якъинго лъалеб бугонани. Ялъунани доб гӀадат бихьинчӀеб къанагӀатго, редко къватӀиб бачӀунеб жо бугониги батӀалъи гьечӀо цебесеб яги нахъисеб рахъалдасан. Мисалалъе босун, цо чиясул нахъисеб рахъалда жанибехун буго, къватӀибехун баккун гуроха, жанибехун буго геморрой. Доб геморроялъул би досул къватӀибе бачӀанани, ай, доб нахъисеб рахъалъул жанибехун бугеб геморройха, къватӀибехун бугеб гуро. Долдасан би бачӀанани, гьелъги каки чури биххизабулела. Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб нахъисеб рахъалда жанибехун бугеб доб геморрой чиясул къватӀиб бачӀанани, гьанже къватӀибги бачӀун бугеб хӀалалъ дос каки чуранани, цинги долдасан би къватӀиб бачӀанани, мисалалъе босун, каки чурилалда цебе дир геморрой къватӀиб бачӀун буго, жанибехун букӀараб жо къватӀибехун бачӀана. Цинги каки чурараб мехалъ долдасан би бачӀанани, гьелъ каки чури биххуларин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьединго каки чури биххуларела доб къватӀибехун, ай, нахъисеб рахъалъул къватӀибехун бижараб геморроялдасан би бачӀананани, гьелъги каки чури биххизабуларила. Гьединго геморроялъул гореб цогидаб биги батанин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяв. Гьелъги каки чури биххизабулела, геморрой гореб бокьараб жо чиясул доба жаниб цониго унти жо бугонани нахъисеб рахъалда яги цебесеб рахъалда, доба жанибха. Гьебмехалъ доба жанисан къватӀибе би бачӀанани, гьелъги каки чури биххизабулела. Хадусанги хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «انفصل أو لا كدودة أخرجت رأسها ثم رجعت». Доб цебесеб рахъалдаса яги нахъисеб рахъалдаса къватӀиб бачӀараб жо, жиб сахабго, доб бакӀалдаса батӀалъун къватӀиб бачӀун букӀайила, сираноги якъинго чиясда хьани шагъаб жо, тӀубанго къватӀиб бачӀараблъи нахъисеб рахъалдаса яги цебесеб рахъалдаса, гьелъги гьев чиясул каки чури биххизабулила. Ялъунани гъоб къватӀиб бачӀунеб жо цебесеб рахъалдаса яги нахъисеб рахъалдаса, жиб полностью батӀалъун букӀа букӀунги гьелъ каки чури биххизабулила. Мисалалъе босун, полностью къватӀиб бачӀинчӀеб жоялъул мисал щибин абунани, Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, доб хӀапаралда рехьун, мисалалъе босун, чиясул нахъисеб рахъалдасан къватӀиб бачӀана хӀапара, бетӀер баккизабуна гъолъ нахъисеб рахъалдасан, цинги букӀардухъан добе нахъисеб рахъалда жаниб ана. Гьеле гьединаб жо бугонигицин гьелъги каки чури биххизабулила. Ай, цебесеб рахъалдаса букӀа, нахъисеб рахъалдаса букӀа, доб къватӀиб бачӀунеб жо сахабго къватӀибе батӀалъун бачӀун букӀа, ялъунани букӀунги батӀалъи гьечӀила, гьелъ каки чури биххизабула якъинго досда доб къватӀибе бачӀараблъи хьалеб бугонани. من أحد سبيلي المتوضئ الحي دبرا كان أو قبلا. Доб къватӀиб бачӀунеб жо якъинго хьазе кколеб жиб къватӀиб бачӀараблъи каки чури биххизабизе ккани, доб каки чурарав чиясул кӀиябго нухалъул цоялдаса бачӀараб букӀине кколела, цогидаб бакӀалъан гуро. Мисалалъе босун, коралса би бачӀанин абун, цинги досул каки чури щибин гьабун биххила. Каки чурарав чиясул кӀиябго нухалъул цоялдасан бачӀанани, якъинго гъосда хьананани, щиб букӀаниги жо бачӀараб букӀин, гьев чиясул каки чури биххизабулел. Амма дов каки чурарав чи жив чӀагояв вукӀине ккола, чӀагоясул гуронани биххуларо. Мисалалъе босун, хварав чиясул чурун хадусан, гъосул щиб букӀаниги жо нахъисеб рахъалдасан яги цебесеб рахъалдасан къватӀиб бачӀанани, гьагъалъ гъов чурун вукӀар гьагъаб дос цӀиюса чуризе кколарил. Доб къватӀиб бачӀараб жо досда тӀаса ине гьабуни гӀолин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Дов хварав чиясда тӀаса доб къватӀиб бачӀараб нажасаб жо тӀаса ине гьабунани гӀолил. Амма чӀаго чиясул додинан цебесеб яги нахъисеб рахъалъул бокьаралдасан якъинго досда хьананани щиб букӀаниги жо къватӀиб бачӀараблъи, мани гореб, нехеца гьабсагӀат бицараб, цинги гьесул каки чури биххизабулила. Доб нехеца абунха кӀиябго нухалъул цоябин абун, каки чурулев чиясул кӀиябго нухалъул цоялдасан бачӀананин абун. Гьеб кӀиябго нух щиб жоин абунани, дубур букӀайин хъвалеб буго Зайнуддиница, нахъисеб рахъ букӀайила, цебесеб рахъ букӀайила, бихьинчиясул букӀа, чӀужугӀаданалъул букӀа, батӀалъи гьечӀела. Гьенисан якъинго хьананани гъов бихьинчиясда букӀа, чӀужугӀаданалда букӀа, доб кӀиябго нухалъул цояб рахъалдасан жаниса къватӀибе щиб букӀаниги жо бачӀараблъи, якъинго хьаялдалъун гьелъ гьесул каки чури биххизабул гьелъулги. ولو كان الخارج باسورا نابتا داخل الدبر فخرج أو زاد خروجه. Доб кӀиябго рахъалдасан нехеца абуна, якъинго каки чурарав чиясда щиб букӀаниги жо къватӀиб бачӀараблъи хьалеб бугонани, цебесеб яги нахъисеб рахъалдаса, долъ нехеца абуна каки чури биххизабулин досулин абун. Гьанже доб къватӀиб бачӀараб жо жиб бугонигицин досул каки чури биххизабула, доб жибго геморрой, жиб дубуралда, ай нахъисеб рахъалда доба жаниб бижараб гьагъаб геморрой, каки чурун хадуб къватӀибе бачӀанани гъоб, нахъисеб рахъалдаса къватӀиб ккун бачӀанани, гьелъгицин каки чури биххизабулела. Жиб къватӀиб бачӀарабха, кинабго къватӀиб бачӀун букӀа гъоб геморрой каки чурун хадуб, яхинани каки чурилалда цебе асул бащтӀа бачӀун букӀана гъоб геморрой къватӀибе, доб нахъисеб рахъалдаса къватӀибе бащтӀа бачӀун букӀана. Гьанже каки чурун хадуб дагьаги гъолъул къватӀиб бачӀин цӀикӀкӀанани, цӀикӀкӀун къватӀиб бачӀанани, гьеб мехалъги каки чури биххизабулила. Дида буго геморрой нахъисеб рахъалда жаниб хун бижараб. Дир гъоб кинабго геморрой каки чурун хадуб къватӀиб бачӀанани, сахабго къватӀибаха, гьелъ дир каки чури биххизабулел, яхинани каки чурилалда цебе дир дагьабги къватӀиб бачӀун букӀана гъоб геморрой. Хадусан каки чурун хадубги долъул къватӀиб бачӀин цӀикӀкӀанани, гьеб мехалъги каки чури биххизабулин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. لكن أفتى العلامة الكمال الرداد بعدم النقض بخروج الباسور نفسه بل بالخارج منه كالدم. ГӀемер жо жинда лъалев гӀалимчияс хӀукму кьунила кинигин хъвалеб буго Зайнуддиница, кинигила гӀемер жо жинда лъалев гӀалимчияс Ал-Камал Ар-Радад абулев, гьес хӀукму кьунила, доб жибго геморрой, чиясул нахъисеб рахъалда жаниб хун бугеб геморрой жибго къватӀиб бачӀиналдалъун, гӀадин. Гьас абулеб буго гьав гӀемер жо лъалев гӀалимчияс, Камал Раддад абулев, гьес абулеб буго гъоб жибго геморрой къватӀиб бачӀиналдалъун каки чури чиясул биххуларин абун, гьелъул гӀаксалда доб геморрой, жаниб хъун бугеб геморрой, гъолдасан бачӀараб жоялдалъун биххулин абулеб буго, би гӀадинаб жоялдалъун. Геморроялдалъун гуребила каки чури биххулебин абулеб буго гьас. КъватӀиб бачӀараб доб нахъисеб рахъалда жаниб хъун жо бугеб, гъолдасан къватӀиб бачӀараб жоялдалъун биххулин абулеб буго, би гӀадинаб жо гъолдасан къватӀиб бачӀанани, гьеб мехалъ биххулин абулеб буго гьав Ал-Камал Ар-Раддад абулев гӀалимчияс, гьединан хӀукму кьолеб бугес. Жибго геморрой къватӀиб бачӀиналдалъун каки чури биххуларин абун, жаниб хъун жо бижараб нахъисеб рахъалда. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: وعند مالك لا ينتقض الوضوء بالنادر. Гьанже имам Маликида аскӀоб, мазгьабалъул имам Малик, гьесда аскӀоб каки чури биххуларила къанагӀатаб редкий жоялдалъун, ай редкий жо чиясул нахъисеб рахъалдаса къватӀиб бачӀунеб бугонани, мисалалъе босун, гьесул гьелдалъун каки чури биххуларила. Гурищха, геморрой гӀадинаб жо, геморроялъул би гӀадинаб жо, гъодинал редкий жоялдалъун имам Маликида аскӀоб каки чури биххуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе каки чури биххизарулел жалазул сабабазул кӀиабилеб сабаб нехеца тӀасияб дарсида цӀализе. والحمد لله رب العالمين.